Ayo. Oké, duaning sampun wus mapateka puniki, tentang duéné mungkin titiang nunas mangda niki jebos. Titiang wénten atur panyembrama jebos niki. Ayo. Sadurung titiang matur majeng ring Iratu, Ida Dané titiang sareng sami, lugrayang titiang ngaturang pangastungkara majeng ring Ida Betara Sesuunan sané katuran puja wali, dumadak dumadik mangda sida sareng sami ngamanggihin karahajengan. Malarapan ngaturang puja pangastungkara. Om Swastiastu. Bah, kurang semangat niki. Ampun, nang tegang niki. Tiang manten tegang niki. Sareng-sareng ulang malih pisan. Om Swastiastu. Nggih, suksma, suksma. Oké. Kaping ajeng titiang matur ring Ratu Pinandita pinaka pamangku makasami. Kaping kalih majeng ring dané panglingsir puri, Cokor Bendésa rauh ring Cokor Perbekel sané sanget wangiang titiang. Rauh ring Bendésa Pura iriki sané banget wangiang titiang. Minakadi para guru makasami, klian dinas tur maning klian-klian makasami, rauh ring makasami sané sanget masihin titiang. Tur maning rauh ring kraman titiang puniki sané baler gelodan puniki. Banget lungsur titiang, banget pangasihin titiang. Rauh ring dané kawéntenan pragina, rauh ring panabuh sané sida ngaturang ayah rahinané mangkin, banget pangasihin titiang, suksma titiang. Puniki titiang matur kawéntenan minakadi panyalonarangan puniki, niki pinaka taksun. Taksun pragina, taksun tukang, lan taksun panabuh. Yén ten wénten lengkap niki kawéntenan watangan matah, wénten calonarang, nika tan puas Iratu Ida Dané tiang pacang nonton punika. Nah, niki tan ja wénten tios puniki. Duaning puniki makasami Iratu sesuunan titiang sampun napak pertiwi puniki. Sami dumun sesuunan titiang napak pertiwi, tika pinaka mestisna Ida pacang ngicén kaslametan. Sareng makasami puniki. Icén Ida Betara makasami katuran Ida katuran segagung, dumadak dumadik Iratu Ida Dané tiang sareng sami mangda ngamangguhin karahajengan. Nah, niki kawéntenan raris sané kabaos calonarang puniki. Napi mapiteges calonarang punika? Pang ten weruh ucap tan tepet ring ati. Uning Iratu Ida Dané tiang raosan, tapi sesudep wénten uning. Napi malih iriki jagat ring Petulu, jagat tenget puniki. Duaning sami sampun kawéntenan Iratu sesuunan tiang sampun Ida ngrajeg puniki, sampun malinggih puniki. Sané kabaos calonarang, mapiteges puniki. Calonarang ca ngaran cerita, la ngaran luih, na ngaran mautama, la ngaran pingit. Niki sané kabaos cerita dané luih pingit puniki, sané mautama, maya puniki kabaos. Mangda Iratu Ida Dané titiang uning kawéntenan sapuniki, mawinan wénten sakadi niki kawéntenan bangké matah. Bangké matah, bangké maong, Baksa Bangké. Durga Lawe, Durga Dewi, rauh ring Ida Betara, Durga Murti, lan Wisnu Murti. Mangda uning ya dané mriki. Sané sampun malinggih kadi asapuniki kawéntenan Ida Betara sesuunan titiang niki. Sané maraga Ratu Paksi punika mangda uning Ratu Ida dané titiang. Pamekas puniki ring jagat Petulu puniki. Sugra banget tiang Ratu ngojah kadi kawéntenan Wisada Calonarang, Wisada Durga, Durga Kala. Yan manut kadi Wisada Calonarang, Ida Betara Sugra Pakulun Ratu Paksi punika, Ida wantah Garuda Mas punika. Mangda uning Ratu dané titiang sareng sami, Ida paragayan Garuda Mas. Yan Ida duka baja kanti kulit raga niki cotot. Nyak keniange, nyak ni rauh kalawat raga cotot, sampun padem ya. Mangkin yang dumun kadi panugrahan Ratu Rangdeng Bilah puniki. Kawéntenan puniki Patih Madri kadi dumun, juga terkenal itu kesaktian Patih Madri. Sampun kasub kesenan, apa, kesaktian Patih Madri, apisan cototin Ida Betara, sampun padem akuda keluargan Patih Madri. Lah, setungkut iki. Panugrahan Ida Betara Ratu Rangdeng Bilah. Mangkena wénten kaum kamos niki. Dados kabaos puniki kawéntenan Durga Lawe Bangké Matak. Baksa bangké, yani baksa bangké puniki. Jeg sedur tanah ya kemudian beres saking Ida Betara. Ampun coba-coba niki. Niki baksa bangké wastané. Panugrahan Ida Betara. Ida Pakulun Ida Betara Ratu Sekar. Baksa bangké. Yan Ida duka puniki malinggih sami as punika. Ngawinan sampunang ngawag-awag puniki ngraos ring tengah kalangan, ring margi. Wau ngajeng arak asluki, suba jelek-jelek raos. Suba ngundang liak, suba matbat liak. Liak punika adalah Ida Sang Hyang Widi, panugrahan Ida Betara Sang Hyang Aji Saraswati, Ida Betari Durga. Nika liak déwa nika. Ampun coba-coba ngraos niki. Nika kabaos yen liak ulian ban melajah, melajah yen sastra, nika kabaos liak sari. Liak déwa nika. Garuda Mas, canting mas, waringin sungsang, waringin cemeng. Sami. I Gelodo, I Genuk, sami pangliakan mautama. Awinan sampunang ragané yén ada nak ngundang-undang liak, sampunang jak merasa asané paling-paling, paling asané ya. Jangan coba-coba niki. Iya niki, Ida Betara, sugra pang banget ya. Ida sané mapesengan Durga Dewi sesuunan Ida Betara Ratu Sakti, Ratu Ayu. Mangda uning ya dané iki, titiang mangkin jelasang. Manut kadi lontar, Wisata Calonarang, Durga Kala. Bahwa wénten kabaos Nircaya Lingga, Niscaya Lingga. Amongkén ja saktin. Yén suba pelih raga niki, mamargi Niscaya Lingga, amongkén nah pekakas. Matiang nika, tembak raga pulang angin puting beliung niki. Peluru raga lebangina, duaning tan sida ban pacang ngempet nawa sanga mriki. Nawa sanga. Ané madan nawa sanga puniki song ané asia. Nuning. Song ané asia ring angga sarian raga. Niki durung sida raga nén ngempatin, wawéné ampunang ngraos pati kelacuh punika. Ngawag-awag raga ngraos, jata raga kal nemu sengkala. Song ané sia punika. Song cunguh kalih. Song kuping bin kalih. Itu apa mangkat iki? Dados papat. Song penyingakan bin kalih dados nenem. Song cangkem bin abesik pitu. Song silit bin abesik 8. Ané diawak niki tan kabinawa puniki song ané mantan. Song pinggir puniki. Ten ada sarang gitu. Nika ten ada sarang. Nika song mautama ngidang kai raga ngempet mrika. Yén ngidang ngempet di song né sia, wau dados raga ngoto pati kacuh. Yén niki macelep niki di song karna, song cunguh, song nika menimbulkan penyakit tumor ganas. Sampunang coba-coba niki ngaos. Duaning niki wadah panugrahan Ida Betara Ratu Rangdeng Dirah. Empu Bradah ulian ban ngemaling kebisan kan. Yén ten maling lontarné Ratu Rangdeng Dirah né mawasta Nirjaya Lingga, Nisjaya Lingga, tan sida Ratu Empu Bradah sakti. Utus Empu Baula tundéna maling kang bakat nika. Ané madan Nirjaya Lingga, Niscaya Lingga. Yén madué lontar nika wau. Niscaya Lingga. Berat kari manusa malih atugel, kantun tangan malih atugel, uripun sira Empu Bradah dados tangan-tangan. Niki mlinggih ring Pura Dalem. Ring sétra Gandamayu, dados tangan-tangan. Yén kantos duur ceking kanti boong, uripun sira Empu Bradah dados toksil wil puniki. Dados pesembahan. I Durga Lawe niki, I Durga Lawe lan niki Bangké Matah, Bangké Maong. Panugrahan Ida Betari di sétra Ida Sang Hyang Kalika Maya, mawinan jam sampunang yén ada nak ngraos ngaku sakti, ngaku teguh, tondén ngidang ngempet song né sia sampunang malu den cager ke ukudan. Niki wantah titah Ida Betara. Ida Betara Guru, Ida Sang Hyang Siwa. Nirjaya Lingga ané urip-urip saluwiran mawinan ngidang Empu Bradah urip bingin punika. Nah, kénten suksma niki mangda uning, samalih Ida wénten Pura Pucak Sari malinggih riki Ratu Sang Panca Penawa. Bima Arjuna dan Nakula Sadewa rauh ring tualen Dewa Ratu sakti teguh kang kabinawa punika. Yén madué raga lontar Panca Penawa. Mawinan ampunang, yén dados antuk ngiring. Mangda sami rena, sami bakti, napi malih puniki kawéntenan yadnya mautama pisan puniki. Pedalem anggih punika, ampunang pada ngawag-ngawag ngiring, karyaning mangda sami tatwamasi mamargi, sayangang ukud ragane, hormatilah dirimu sendiri. Titiang nénten akéh matur, amunika atur titiang. Yan pradé puniki nénten setuju, nénten puas iratu ida dané titiang, di luar layar puniki ngiring. Umpama, yén ten puas ké punika, bénjang pungkur saget ampun mangkin titiang kantun Ida Betara jejer puniki. Di luar layar tiang siap nyantos. Yén wénten nak setuju umpamine nak madak Jepang, tan wénten sapunika, sami menghormati jiwa sendiri. Nah, saking titiang, ten ja wénten tios puniki niki cucun titiang sané ngayah, I Gedé Bandem Suputra. Gedé Bandem Suputra puniki cucun titiang ngayah. Titiang ngayah ring Pura Puri Agung Dalem Tarukan. PGSDT seluruh Bali puniki. Titiang ring Pura Puri Agung Dalem Tarukan. PGSBT seluruh Bali. Yo, jagi anyar mriki uning ya. Seluruh Bali mriki yang kawit ya. Sampun nika tiang matur manten sué titiang ilang dana. Klungkung Semarapura kirang langkung nunas geng rena sinampura. Kita pikantuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Om. Ayo, mungkin raris sang penabuh, raris aja.